Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Adapun yang dimuktamadkan oleh fuqaha bahwa hendaklah kiri imam itu kepada mihrab dan kanannya itu pada makmum, dan makruh bagi makmum berdiri dahulu daripada bangkit imam, dan sunat bagi imam dan makmum itu bahwa bangkit berjalan ia pada pihak hajatnya, sama ada pihak kanan ataupun pihak kiri. Maka jika tiada dibaginya hajat, tiada ada baginya hajat, sunat ia bangkit pada pihak kanan. Wallahu muwaffiq. Inilah perhimpunan segala adab imam dan makmum pada waktu salat berjamaah. Jadi, untuk selanjut jih yang muktamad, artinya pendapat yang kebanyakan para ulama fuqaha neudong bak pendapatnya. Maknanya meunan neupeubuet lé teungku imum, watée lheueh neusaleuem, maka bék seukeudar neupeusirong droe bacut. Kiban cit berhadap teungku imum keudeh u barôh. Mieng gobnyan blah uneuen beudeuh geungieng lé makmum, pipi gobnyan nyang blah wie beuti keudeh u barat, keu mihrab. Sama dengan nyoe meunoe neuduek. Neuduek keu keudeh, mieng gobnyan, pipi sebelah kanan geukalon lé ureuëng likot, makmum. Óh lheueh nyan mieng gobnyan rot blah wie keudeh u mihrab, artinya pihak barat. Nyan meunan nyang ramé neupeugah lé para ulama dan meunan nyang ka neupeubuet. Óh watée ka seuleusai mandum ataupun ka lheueh seumayang, nyang beutôi peuki lé makmum peu kheueh gobnyan geuwirid droe geuh ataupun geuseutôt teungku imum, nyang gét berarti lawan gét hana gét, makruh. Nyang sunat jih tanyoe makmum bék ilée tabeudôh meunyoe gohlom geubeudôh teungku imum, ka mawa-wai wawa. Tanyoe kon ka meunan kan? Sampai deungon seuleusai, meunyoe hana geubeudôh teungku imum lom, lé makmum bék geubeudôh bak geuduek nyan inan duek. Nyoe ka lheueh seumayang. Meulam seumayang ka lheueh gunokan peuraturan droe. Nyoe ka lheueh taseumbahyang, hana gét, meukruh huköm jih lé makmum berpindah ataupun geuteubiet daripada teumpat nyang ka lheueh geupeubuet jamaah, meunyoe gohlom geuteubiet teungku imum. Peue treuk alasan, nyan teumpat tanyoe duek, nyan bak teumpat tanyoe jamaah, nyang tajamaah ramé-ramé bunoe kon, nyan hana geubeudôh teungku imum, malaikat hana geuwoe lom. Artinya, para hadirin yang menghadiri Jumaat, yang menghadiri jamaah, tanyoe manusia ladôm. Na malaikat lam kawan nyan, na jin Islam. Nah, nyang pimpinan bak seumayang jamaah nyan soe? Teungku imum. Nyan nyang ketua. Berarti hana adab nyan. Meunyoe mawa-wai teubiet, kecuali na hajat. Keucuali na hajat mendadak. Hai teuh, meunyoe geutanyoe ureuëng jak bak jamaah nyan, na keugiatan laén nyang han jeuet han memang payah tateubiet. Nyan berarti desakan keuadaan. Cuman meunyoe teukeudi alasan yak theuk keunoe, yak theuk keudeh, alasan hugôb, oh nyan geuyue saba. Ha, tabai teuh ka mangat meunan ka. Ha, lheueh assalamualaikum, assalamualaikum, mita bintéh ju. Ha, mita bintéh, payah mungken, payah jeuet talhat droe, talhat ju. Ha, meunan nyang mangat. Nyang beutôi kan meunan. Nyang beutôi duek inan nyan bak teumpat tanyoe duek nyan, kon tajak duek keu gura-gura, tapi nilai duek jih adalah ibadat. Nah. Óh watée geutanyoe ka tawoe, teungku imum tangieng ka geubeudôh. Teungku imum ka neubeudôh, itanyoe paki, nyan barô tabeudôh. Man tabeudôh nyan ho tajak? Peue na sabat, na payah beuteubiet sapat pintoe? Na, pat tapeuduek silop. Jadi, meunyoe teukeudi ka tateubiet, ha, bahwa bangkit berjalan ia pada pihak hajatnya. Peue keuh itanyoe tapeuduek silop bunoe rot deh, ataupun tapeuduek silop ideh, ataupun tapeuduek silop ideh ikeue. Cuman meunyoe teukeudi meuseu tanyoe hana hajat laén. Nyoe nyang keuneuk peugah nan debu. Bék na buet geutanyoe nyang rugoe hana faedah. Meunyoe hana hajat sapeue, itanyoe tateubiet i rumoh tajak jamaah. Lheueh jamaah hana reuncana jak keunoe jak keudeh. Pajan-pajan takira ka seuleusai droe teuh, barô tabeudôh tawoe u rumoh. Nyan nyang gét ho rot tateubiet, rot uneuen. Rot pintoe blah rot uneuen. Meunyoe teumpat tanyoe jamaah bunoe le pintoe. Man nyang na pintoe tok rot timu, nyan bék talingkeue rot jeuneula. Ha, nyan tu pike lé ureuëng peue tanyoe. Ha, ka talingkeue tagrôp jeuneula keudeh. Pakon sunat woe rot uneuen. Hana geuyue keunan, hana geuyue meunan. Artinya dari jauh-jauh tanyoe sigohlom taseumbahyang, beugitu trok, ci pike beusép lé. Nyoe ho rot pintoe tok tatamong. Kalau seandainya tanyoe na reuncana taneuk teubiet keudeh, reuncana meuteuk taneuk jak u pulan. Pulan nyan blah toh iduek ngon tanyoe seumayang. Blah deh. Nyan leubeh gét até tatamong rot deh. Bék muwét-wét deh. Berarti trok keunan geuatô geutanyoe lam agama. Kiban bék geuatô? Han jeuet na dalam dunia nyoe buet nyang menyalahi dengan perintah yang menghadirkan kebaikan. Bék sia-sia udeb nyoe. Ha, hai nyang teukeudi meunyoe lam kitab nyoe tabeuet, kitab Sirus Salikin nyoe cit ka leungkap geupeugah. Ha, tapi keu lé geutanyoe kan, hireuen deh. Hireuen geutanyoe meunyoe teukeudi na tapeurati, hai barokon, tapi keu geutanyoe, na peue-peue, na masalah sapeue. Ha, galak droe kadang nyang geuteubiet rot nan. Ataupun galak droe nyang geutamong rot nan, kon. Neuci keupeurati ureuëng nyang muphom-muphom, ureuëng malém-malém. Nyan teugeujak bak teumpat jamaah. Óh watée geutamong, kadang-kadang geutamong rot timu. Kadang-kadang rot deh geutamong, watée lheueh seumayang treuk meunyoe taneuk ikuti gobnyan lheueh neubeudôh bak teumpat jamaah nyan, nyan meunyoe taseutôt tatuho ho geujak. Blah teuh geupeuduek silop nyan ka meuho, ho tujuan lheueh seumayang. Meunyoe teukeudi hana reuncana saho, lheueh taseumayang reuncana itanyoe sit woe, puna nih, tawoe rumoh, ataupun tajak bak ata nyang kon tujuan that, nyan geupeugah watée geutanyoe beurpaléng dari tabeudôh, dari meuhadab kiblat bunoe taduek teungoh tawirid, watée ka tameulai beudôh, nyan geuyue ngét blah u timu. Ha. Meunyoe teukeudi kon lagée nyan bagi meukruh. Berarti meunyoe meukruh hana pahala. Mong ka rugoe lom bék u treuk. Nyan bak teubiet rot uneuen nyan na pahala. Óh lheueh nyan, óh watée ka trok u luwa, trok bak silop geupeurunoe cara sôk. Nyang kana sôk-sôk kiban? Sôk ju. Ha, siblah sapeue? Ha? Hai siblah uneun. Siblah rot wie. Ha. Cara sôk. Óh watée tanyoe tatamong bunoe, ka lheueh tapeuduek silop. Ha, pat nyang tapeuduek, berarti tatupai keudroe teuh. Watée ka tateubiet inan, nyan óh watée taneuk teubiet, blah teuh phon tasôk. Berarti ban tatreun, ha? Ha, tasôk rot uneun ju. Ha? Rot wie phon. Kok bangai kok. Meutilop mantong sôk lom binoe ka tuha teuh. Ka putôh silop nam 50 pasang teupo. Silop dah hana teudeungoe sôk. Tasôk rot uneun phon. Peue beutôi, peue salah, jikalon aturan. Ataupun tasôk rot wie phon, kiban peuraturan. Óh lheueh nyan, óh watée lé geutanyoe ka tateubiet, meutanyoe keu engkau ureuëng malém, nyoe awak malém, nyoe ureuëng malém na, ureuëng peugisa silop. Ha? Jadi, neupike lé droeneuh, jak puta-puta silop ureuëng malém-malém nyan peue keu galak-galak, ya awak nyoe? Kon. Na pahala, bèk tri tanyong meunoe nyan ban tajak tabloe ju ata ka trok keunoe u yup, tasôk silop, tabeudôh, tawoe ju. Ha, na, na, na. Ka hana tabaca doa, ijih óh watée tatreun, geugilho, ilée silop rot wie. Sôk ka rot wie. Tagilho, silop rot wie. Tasôk rot uneun. Ha, teuma meunyoe teukeudi hana meuputa silop, bunoe teutamong silop keue keunan. Meunyoe teukeudi na ureuëng balek, engkai peugah keue keunoe. Ha, tinggai sagai geusôk mantong. Nyan bak tapeubuet nyan, nyan na adat. Óh lheueh nyan geuyue pareksa lé silop tanyoe nyan. Óh watée ka taneuk sôk, geuyue ngieng ilée. Peue na ék ticak, na najih, na duroe, na nyoe na jih. Nyan ata nyan ka lheueh geuatô dalam syariat geutanyoe, dalam syariat Islam. Hana cerita Islam nyoe menyakiti seseorang. Gob hana meuilanya, tanyoe pih bék teuaniaya. Tanyoe bék meukarat, gob bék meukarat. Ngon gara-gara geutanyoe. Dan bék ngon kareuna geutanyoe, wala tiba'atan li ahadin, ya Allah. Ya Allah, neupeujeuet lôn dalam dunia nyoe bék deungon kareuna lôn teubebani ureuëng laén. Ha, geuyue meudoa tanyoe meunan. Ha, tameudoa ilée phon, "Ya Allah, beuneupeujeuôh lôn, wa naqqi qalbi minal hasidin." Ya Allah, neupeugleh até lôn daripada ureuëng nyang hasut, wal fasiqin, wal fujjarin. Ya Allah, bék neupuroh lôn daripada ureuëng munafék, bék neupuroh lôn daripada ureuëng nyang fasék, dan bék neujadikan lôn nyoe, ya Allah, sebagai beunalu bagi ureuëng laén. Bék meubeuban gob kareuna geutanyoe, dan bék meubeuban geutanyoe kareuna gob. Meunyoe ka taanggab nyan beuban, berarti hana pahala. Tapi peue cit, bék taanggab beuban, taanggab nyan tanggungan di ateueh peurintah. Ha, teukeudi geutanyoe ngon keuluwarga teuh. Ha, yah aneuk miet, ha, ngon aneuk miet, ngon keuluwarga. Ha, nyan tanyoe geuyue niet segala sesuatu nyang tanyoe lakukan, nyang geutanyoe kerjakan, anggap itu adalah perintah. Meunyoe ka taanggab nyan perintah, adak susah, adak payah, adak meubeuban, teutap padah payah tanyoe lakukan. Nah, nyan ka ilée tetapi. Nyoe ka neupeugah selanjutnya faslul khamis. Al-faslul khamisu fi, hana deuh cuma. Fadilah. Dhat. Fi fadilatil Jum'at wa adabiha wa sunaniha wa syurutiha. Bermula ini pasal yang kelima pada menyatakan kelebihan Jumat Dan adab Jumat dan sunat-sunat pada hari Jumat dan syarat-syarat yang ketentuan-ketentuan pada hari Jumat. Pasal yang pertama berarti masalah Jumat. Ini suatu pasal pada menyatakan kelebihan Jumat. Kata Imam Al-Ghazali rahimallahu taala, "I'lam anna yaumal jum'ah yaumun azim, azzamallahu bihil Islam wa khassal muslimin." Ketahui olehmu bahwasanya hari Jumat itu adalah hari yang amat besar fadilatnya. Lagi memuliakan Allah akan hari Jumat. Lagi memuliakan Allah Taala dengan dia hari Jumat itu akan agama Islam dan menuntutkan Allah Taala dengan dia akan orang-orang muslim. Neupeurayeuk lé Allah. Geupeukhusùs agama uroe Jumat kepada ureuëng Islam umat Nabi Muhammad. Dan firman-Nya Allah, keu buktinya, "Iza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ah." "Iza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ah fas'au ila zikrillah wa zarul bai'." Apabila kamu mendengar azan pada hari Jumat, wahai para laki-laki, maka bersegera kamu kepada menyebut Allah, tinggallah perkara-perkara yang sedang engkau lakukan. Wa zarul bai', dan tinggalkan perniagaan jual beli. Nyoe nyang geupeugah, nyang geuyue keubah meukat. Pakon geupeugah meukat? Karena ureuëng Arab rata-rata meukat. Meunyoe tanyoe ureuëng jak u blang keubah cangkôi. Meunyoe teukeudi tanyoe ureuëng ceumeucok, keubah kilang. Meunyoe teukeudi geutanyoe ureuëng keureuja kantô, keubah polpen. Teukeudi meunyoe ureuëng koh, keubah ginting. Artinya, apapun kegiatanmu yang dapat menghalangi langkahmu untuk hadir kepada Jumat, tinggalkan itu sementara. Kon geuyue sabe-sabe siat. Nyang keuneuk peugah peue? Teuntang uroe Jumat na neubri peurintah laén lé Allah, dan bahkan Allah Taala neupeukhusus wahyu ataupun neupeukhusus seubutan min yaumil Jumat. Nyan dalam Al-Qur'an. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali rahimallahu taala, berdasarkan ayat, berdasarkan hadis-hadis nyang na, nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Nyang ata nyan merupakan pedoman bagi ureuëng-ureuëng nyang beriman, bagi ureuëng nyang Islam. Antara laén neupeugah, "Keutahui lé gata, wahai ureuëng nyang beriman, uroe Jumat uroe nyang rayeuk, azim." Peue rayeuk? Nyoe teupeugah rayeuk dumpeue. Bék tapike tanyoe uroe Jumat nyan 30 jeuem. Makna rayeuk kon han le targam. Artinya karunianya besar. Kelebihan nyang na bak uroe Jumat, dari malam jih hingga dengan uroe, hingga dengan seupôt, sigohlom ilop mata uroe, nyan kelebihan berbeda. Dan Allah neupeurayeuk Islam dengan uroe Jumat. Keu bukti ayat nyang tapeugah bunoe. Geubi peurintah lé Allah meulalui wahyu nyang geupeutreun lé Jibril neujok bak Nabi Muhammad untuk neuagungkan hari Jumat. Dan geupeuhebat di antara keuhebatan ureuëng Islam nyang umat Nabi Muhammad adalah hari Jumat. Meunyoe teukeudi taneuk ngieng lé geutanyoe teuntang Jumat nyoe, na tadeungoe-deungoe lé geutanyoe dan bahkan dalam padum-padum uroe nyoe, artinya lam masa-masa, peunan ni corona-corona nyoe, daleh ngon jih mandum. Jadi, lagak cit ngon sabab na geubri cobaan nyoe lé Allah, kitab jameun-jameun nyang hana soe mat, nyang hana soe kalon, uroe nyoe teuhah lom. Nyang kitab nyan ka meupeuduek lam mari-mari ureuëng nyan ka meuploh-ploh thon teupeu. Sudah belasan-belasan tahun, paling tidak belasan tahun, kalau puluhan tahun, nyan sikana. Na tabuka-buka lé kitab. Pakon na tabuka? Hai tanyoe. Meunoe. Gak tanyoe cit. Peureulée keu cangkôi, watée jauh lah. Meunyoe teungoh hana peureulée, meunyoe teungoh hana peureulée ka hana tapeureumeun. Jadi uroe nyoe ureuëng geubuka kitab, kitab para alim ulama jameun. Termasuk kitab Ibnu Hajar Asqalani, oleh nyan kitab nyang neupeugah lé para ulama nyaman, nyang neukarang lé ulama nyaman uroe nyoe. Oleh nyan na kitab lom. Ha? Kitab peue nan ni nyang ban geukirém lé ureuëng nyoe, geukirém matan jih. Ha, ubé saboh kitab laju, ha, kitab Ibnu Hajar Asqalani, ha, kitab Adwiyah lil Waba'i wat Ta'un. Ubat bagi segala penyakit wabah dan penyakit ta'un. Beda dua. Ta'un ngon wabah beda nama. Jeuneh hi saban. Beda warna. Keuadaan jih sabe bacut-bacut saho. Lagée tanyoe kheun, asai gulée nyoe ureuëng phon. Ah, meunoe tapeugah. Nyang nan ureuëng phon nyan gulée. Watée takheun gulée, jeuet boh trueng. Ha, tieb-tieb gulée kon boh trueng. Tieb-tieb gulée kon ureuëng phon. Kadang si ôn bayam. Tapi watée tapeugah ôn bayam, nyan ka roh jih dalam gulée. Tieb-tieb ta'un wabah. Tieb-tieb wabah kon ta'un. Meunoe laén. Tieb-tieb ureuëng phon gulée. Tieb-tieb gulée gohlom teuntée ureuëng phon. Walaupun na ureuëng phon lam kawan nyan. Ateueh nama ta'un wabah. Ateueh nama wabah, gohlom teuntée ta'un. Kadang sit ta'un, ya bro. Ha, memang ka laén nai kan? Ada ta'un geureuda sampoh. Ataupun ta'un baba gireuh. Ha, hanya na ureuëng awai peugah. Ha, nan ureuëng jameun-jameun boh. Nyan geuboh nan lagée nyan karena beda kejadian. Meunyoe geukheun ta'un geureuda sampoh, pat jai piôh, gleh mandum. Na ta'un, ta'un ija brok. Berarti asai ka biasa, ureuëng asai ka, nyan watée nyan, watée nyan keuh nyang na gleh gampông. Nyang na gleh gampông, gleh rumoh. Ija-ija nyang na lam mari, nyang takubah-kubah keu sampoh pingan, nyan tot lé watée nyan. Ha, beukon, karena dasar kumeun nyan bak ija nyang ka kuto-kuto. Nyang geukheun ta'un ija brok. Ha, ujong-ujong jih mutah cirit. Ha, na ta'un, ta'un geureuda sampoh. Ha, nyan meunyoe ka iduek lam gampông, hana tré-tré jih piôh. Peue iduek meunyoe ju? Ha, rubah ureuëng péng po lé nyan lumo manok peue nyang na icom tu. Ha, óh lheueh nyan na ta'un wabah gireuh. Ha, geukheun lé ureuëng tuha baba gireuh. Kon, kon baba. Wabah. Wabah meukireuh-kireuh. Watée keunong jih, nyan ureuëng leumiek, meuprek-prek di tanoh. Ha, han sadar geuh. Ha, watée ka trok watée puléh, han puléh. Ha, nyan teungoh musém su'um-su'um that watée nyan. Maka dalam kitab nyan neupeugah, ha, nyoe uroe nyoe ka tabuka, watée tabuka ka mupat. Ka mupat sumber peunyakét, kiban cara peuubat, óh lheueh nyan kiban cara tangani. Nyan ureuëng awai-awai ka leubeh awai geurasa. Ka leubeh awai geurasa nyang nan peunyakét. Sehingga na lom dalam hadis peugah, Rasulullah na neumeudoa bak Allah, Madinah dengan Mekah aman daripada peunyakét taun. Beutôi. Peunyakét taun nyan hai tamong Madinah. Nyan taun nyan, taun nyan peunyakét. Ka lheueh geumeungadu lé Rasulullah jameun bak Allah, "Ya Allah, bék neupeutamong taun u Mekah, u Madinah." Memang hai tamong. Man na goe sakét awak Arab du, awak Madinah dipeugah awak Arab Saudi nyan keunong goe corona. Corona nyan kan taun wabah. Ha, jadi meunyoe wabah na. Ha. Na keujadian beureuji, keujadian lepra. Ha, peunyakét lepra nyan guna ni lagée leumbam-leumbam luka, tapi dudoe meubuaki keupada meuninggai. Ureuëng tanyoe jameun geukheun purée, ya. Ha, tapi brat jih nyang kumeun nyan. Man pakon jiteubiet peunyakét nyan, lagée nyang ka tapeugah-peugah, lagée nyang ka tadeungoe-deungoe, kareuna desya. Meunyoe lam kitab nyang neukarang nyang tapeugah tanyoe, kitab Adwiyah, ya, ha, obat-obat bagi semua penyakit taun dan penyakit wabah, memang geupeugah ilong soe. Kenapa ada semacam penyakit wabah dan taun? Dari mana asalnya? Dia dasar droe na keujahatan, na bibit, nyan bibit nyan siat ka lheueh geucipta lé Allah. Rayeuk jih deungon desya zina. Desya zina, desya nyang hana-hana deuh. Hai pane na teuma ureuëng zina peugah peuman di meuseujid. Nyang nan ureuëng meuzina nyan, gobnyan geumusoh-musoh. Sehingga geubri peunyakét teusam-teusam di. Oh, ada dudoe ka meulawak-lawak. Meunyoe uroe nyoe jeuet tacok keusimpulan, taulang lom. Ha, beugöt ingat teuh, tidak ada cobaan, tidak ada bala, kata Saidina Ali, kecuali sudah banyak dosa. Dan yang namanya penyakit, yang namanya bala, yang namanya sesuatu yang dapat membawa kepada penderitaan geutanyoe manusia dan makhluk yang na dalam dunia nyoe, dia tidak akan sembuh, dia tak akan hilang, kecuali dengan cara taubat nasuha. Makanya, watée lé geutanyoe tatimang-timang, nyang ban-ban nyang ka u likot hai na ureuëng tanyong bak lôn. Nampak lôn na jitanyong-tanyong bak ureuëng laén, hai ka lheueh tatanyong, biar hai na nyang geujaweueb, na nyang hana geujaweueb. Na nyang geupeugah hai kiban cara, kiban nyang geukeuheundak lé Allah. Ya. Hai dak lôn ka meunan cit, pane hana geukeuheundak lé Allah Taala, pane tateungoh peugah. Na uroe nyan bak WhatsApp. Nah, berita berjalan bak WA. Nyang bahwa lam buleuen Ramadhan nyoe akan terjadi goncangan yang sangat dahsyat. Itu biet dukhan. Anco. Pajan lam puasa nyoe. Nyang meunan beurita, man ék nyoe kadang, nyoe kadang kot. Teutapi nyang ka seubut ata nyang ka neupeugah, nyang na dalam Al-Qur'an nyan ka lheueh na janji Allah. Ha. Peue na ni, Pak, ya? Iza zulzilatil ardu zilzaluha. Nyan bak ayat nyan, óh lheueh nyan na peugah lom bak ayat nyang laén. Ha, watée geuteurjeumah, akan dimelahirkan, akan terlahirlah bayi-bayi dalam kandung. Ha, ureuëng mumé hana geuthée melahirkan. Rhot aneuk ateueh jalan. Glah aneuk lam lingku karena teukeujot, karena terlalu ye. Yauma yafirruna bi wa bani. Hari apa itu? Adalah hari yang saling berlari-larian antara ayah dan anaknya. Jadi peulheueh aneuk. Lé yah peulheueh aneuk, lé aneuk peulheueh yah, adoe peulheueh aduen, aduen peulheueh adoe, hom nyang na. Yang ada hanya suara jerit-menjerit. Yo that-that. Pajan nyan lam puasa. Peue uroe manyét? Uroe Jumaat. Jumaat pajan teuma nyan? Jumaat watée geutiyueb sangkalkala. Nyan sangkalkala peurtama, jih sangkalkala nyan lagée nyang ka lheueh tabeuet lé geutanyoe bak kitab Daqaiq, lhée goe neuyueb lé malaikat Israfil. Tiupan pertama, tergoncanglah dunia. Nyang beureutoh geuretam-geuretum. Aneuk miet rhot ilayôn. Nyang geudong-geudong beureutoh mandum, thab thok beureutoh duroh yub. Jadi ureuëng plueng nyang na lam rumoh plueng, óh lheueh nyan teungoh geuplueng ka beureutoh jalan, na nyang rhot keunan u dalam, na nyang geureumpok grob. Atau keunan peureumeun na. Lagée keujadian, kon keujadian tsunami baroesa nyang beu, nyang syek, nyang ubit that, hana meunyeluruh. Nyang geukheun rayeuk, rayeuk man saboh donya. Keujadian tiupan sangkalkala pertama, terjadilah kehancuran dunia. Nyang maté, maté ju, nyang seulamat, seulamat, nyang patah, patah patai. Beuseulang ka meuhiaman. Adi ureuëng ka geuklik. Ka jak seutôt aneuk, jak seutôt lakoe, jak seutôt peurumoh, lagée ureuëng jak seutôt masa tsunami. Mandum ureuëng wéh-wéh hana geudong taju pi makanan sikatan. Pane makanan lom tatupat dan lé. Ié pih hana tatuoh mita lé. Hana treb lheueh nyan, geuyueb sigoe treuk. Maka hancurlah semuanya, hana nyang tersisa. Nyang ubina nyawa meuntén tu. Ha, iblih-iblih ka meuninggai. Ha. Lheueh gadôh peue-peue nyang na, kabéh meutanom ureuëng kabéh maté, na geuyueb sigoe treuk. Pajan? Wallahu a'lam. Nyang yub na. Artinya tiupan kali ketiga. Yang bangkit semua makhluk yang pernah terlahirkan ke dunia. Ha, teuduek-duek ureuëng nyan ka teubiet lom. Jadi keujadian hantaman nyan lam buleuen Ramadhan. Uroe Jumat memang geupeugah. Man peue tanggai. Hana meutuléh. Hana meutuléh ka peugah bak droen ka neujak keunoe dayah, tapeugah aju. Nyang neupeugah bulan Ramadhan pertengahan memang. Pertengahan Ramadhan. Cuman alhamdulillah lé ureuëng nyang ka geutem peugah nyan, nyang ka lheueh na dalam rekaman ka meusipreuk bang saboh nyan, banyak orang hari ini bertanya-tanya. Tacok nilai positif jih peue? Berarti tanyoe ye teuka kiamat. Banyak orang sadar yang bahwa kiamat itu ada. Bukti jih na ureuëng teumayang-teumayang. Cuman meunyoe teukeudi lam puasa nyoe, uroe Jumat lam puasa nyoe, memang Jumat kali nyoe dalam puasa, untuk puasa nyoe beda. Manggo Jumat. Nah, ci keu nyang kalender, lima kali Jumat untuk Ramadan kali ini. Jumat phon puasa. Uroe keulapan puasa. 15 Ramadan, bukan, Jumat uroe puasa phon Jumat. Óh lheueh nyan uroe keulapan Jumat. Óh lheueh nyan uroe 15 Jumat. Óh lheueh nyan uroe 22 Jumat. 29 Jumat. Uroe mak meugang Jumat. Uroe Sabtu baru uroe raya. Sabab puasa kali nyoe geupeugah 29 uroe. Ataupun meunyoe teukeudi 30 uroe, yang jelas kali ini didapati empat, lima kali Jumat. Treb-treb sigoe. Na ureuëng geukira-kira kalender nyan geupupah-pupah, nyang ka geungieng geupeuriksa, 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 meunyoe tatem peuriksa dumpung teuma. Berarti keujadian Jumat lagée meunan treb-treb, ha? Leubeh 20 thon sigoe. Man nyoe rahmat keu geutanyoe. Lé ureuëng nyang geupeugah nyan kadang uroe Jumat, peue kheun lam puasa nyoe, sabab nyang geupeugah lam kitab, geupeugah lam Quran, uroe Jumat paih nisfu daripada Ramadan. Ada lam kitab nisfu Ramadan di. Nisfu Ramadan nyan idang uroe Jumat. 15 Ramadan, idang uroe Jumat. Ada lam kitab geupeugah, keujadian geutaran keuhancuran nyan hari Jumat pertengahan Ramadan. Ha, timang ngon keujadian Ramadan kali nyoe. Man kali nyoe, wallahu a'lam. Peue nyoe, peue kon, wallahu a'lam. Nyoe, nyoe ngon kon, nyang ka beutôi, ék seulamat iman. Meunyoe nyoe ka keuhom, meunyoe kon, pulang bak Allah. Jadi, bék tajak peususah droe geutanyoe keu keujadian nyan, seudangkan pribadi tanyoe hana susah tan simalat. Geutanyoe hana susah, teuh lagée ureuëng uroe nyoe geupeugah, meuri ureuëng ka teudahe-tahe di teugala. Hai pane na seumangat, na seumangat lé nyoe. Poh 9 malam kalon panyöt, bék ilée tapeugah ureuëng bak jalan meucangguek that. Seumeu that ju. Nyang até taduek meutileu lôn duek inoe dayah kan? Meuri ju. Hana ureuëng sang lam donya nyoe. Hana seumeutô. Hana seumeutô bak jalan, hana su honda seuputan. Bék ilée tapeugah hana moto, hana su nyoe, hana su jih, malam lagée nyoe, meuglang hai musoh. Beu-oi keu corona. Meuri ju keudeh donya nyoe meunoe. Ureuëng teudak geuduek-duek geupeugah, hai ramé ureuëng peugah-peugah tadeungoe, tadeungoe peue nyoe. Oke, teuma meunyoe kiamat nyoe meuhi sangka nyoe, peue nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe, ka peugah-peugah lé gurée ka nyoe. Óh lheueh nyan ka meuhi tanyoe nyoe hana yum teutaku, peue nyang na bak geutanyoe hana berarti. Berarti bukti nyoe memang teuka keuneuk kiamat. Orang membicarakan kiamat, yang disayangkan kenapa tidak mau bertaubat. Keu kiamat ka geupeugah-peugah, seumayang gohlom cit. Keu kiamat ka geupeugah-peugah, óh lheueh nyan aurat hana geutôb cit. Keu kiamat ka geupeugah-peugah, ata gob nyang na bak gobnyan hana geupulang cit. Nyan kesalahan. Itulah bahagian daripada permainan syaitan. Kalau geupeugah gob. Iblis, di antara pekerjaan iblis, mengingat seseorang kepada dosa, tetapi tidak diajak orang yang diingatkan kepada dosa untuk bertaubat. Di taingat keu maté susah. Di taingat keu kiamat brat susah. Watée taingat keu keujadian nyang model-model nyan, meuri beu-o teuh. Teutapi óh watée taneuk jak taubat, Allah singoh dah. Nyan berarti buet Iblih. Iblih kan ipeuingat geutanyoe untuk taubat, tapi ipeuseuk-peuseuk bék roh tataubat. Nah, semoga geutanyoe beu geupeuseulamat lé Allah bék roh dalam hal nyan. Teukeudi meunyoe roh, tamohon bak Allah Taala beu geupeuteubiet teuh. Hai meunyoe teukeudi nyoe lagée nyoe masa hai tem geurakai teuka, nyoe hana peugah lé. Nyoe keuseumpatan tanyoe untuk beuramal. Na teuingat-ingat punyueng tho nyang hana breueh rumoh na jok. Rayeuk that pahala tabantu ureuëng deueng. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pernah geukhutubah Jumat watée nyan tiga, paling singkat, paling padat, hanya berarti khutubah Jumat tercepat yang pernah neupeugah haba lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Peue naseuhat gobnyan? Lheueh neupujoe Allah, bersalawat kepada Rasulullah, berwasiat, maka beliau mengucapkan, "Berikanlah makanan kepada orang yang sedang kelaparan. Sesungguhnya pahala itu sangat banyak dilipat gandakan." Tabibu ureuëng deuk tajok, kon le tajok, memberi makanan, sesuap makanan yang engkau masukkan dalam mulut orang yang sedang kelaparan lebih baik daripada kamu berpuasa bertahun-tahun. Lebih baik daripada kamu salat malam bertahun-tahun. Lebih baik daripada kamu membangun masjid ribuan masjid, meuribée boh. Nyan saboh ab tabibu ureuëng deuk. Pakon na, mai tanyoe ureuëng droe kan ka lheueh neubeuet. Nyoe taulang. Karena cerita jameun, cerita awai beureuji bak masa Nabi Musa. Watée tabeuet kitab Daqaiq. Nabi Musa geuteumanyong bak Allah, "Ya Allah, manakah amal yang paling mulia, yang paling mulia dan paling Engkau sukai yang ada di dunia ini?" Le neujaweueb lé Allah, "Ya Allah, Droen neupeumulia lôn. Peue treuk alasan, ya Allah, neubri keumuliaan keu lôn? Lôn jok cit kareuna lôn ridha Droe. Ngon peue, ya Allah, Droen neuridha lôn?" "Na sesuatu yang aku meridaimu." Deungon neupeugah, neutanyong lé Allah, "Adakah Musa, kamu keupingin lôn bri thée bak gata amal yang paling baik, yang paling baik dan paling mulia di antara amal yang engkau kerjakan? Keumuliaan nyan na bak gata." Dudoe geubalek tanyong lé Nabi Musa, "Ngon seumayang, ya Allah?" "Kon." Nyang ka seumayang, droe keuh ka seumayang, memang le ka seumayang dan seumatéh gét ka seumayang. Tetapi salat itu hanya untuk dirimu. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Ha, teujaga droe-droe. Ngon puasa lôn, ya Allah, ka nyan meuka seumayang keu droe keuh cit. Ngon lôn baca kitab Droen, ya Allah, ka ngon ka seumayang kitab, ngon ka seumayang, ngon ka baca kitab nyang ka lôn peutreun, nyan keu droe keuh tok. Man peue treuk cit, ya Allah, nyang paleng gét daripada amal lôn? Sedekah. Kenapa? Karena sedekah itu untukmu bermanfaat, untuk ureuëng lain bermanfaat. Ha, sehingga na neupeugah, ha, dalam kitab, ha, neupeugah lé ulama-ulama awai. Ha, tengok kan? Nyang teungoh ditajak di tutoe Siratal Mustaqim jiôh tutoe nyan. Meunyoe tanyoe udeb lam donya nyoe hana pernah tatinggai seumayang meusaboh watée, nyan seumbahyang tanyoe nyan ék diintat geutanyoe 'et teungoh tutoe. Han trok lah deh. Ha. Padum ploh ribée thon jak, geupeugah 30 ribée thon. Tutoe Siratal Mustaqim nyan panyang that. Dum nan panyang, wallahu a'lam, itu pikir. Ha, ék taingat lé nyan. Ha, walaupun hai na nyang peugah 30, na nyang peugah, nyang jeulaih, meusiuroe wajéb, keupeue 30 thon ma, keupeue 10-10 thon, keupeue sithon-sithon ma, situtoe geupeuduek ateueh apui. Na pakat mat Beusawaréen nyang geutagun, nyang geumagun lé ureuëng bak khanuri. Teungoh mirah nyan na beuhe tamat. Meusidetik han tajeuet mat. Pola peue na tutoe neuraka nyan? Até tajak ban tangieng tutoe neuraka nyan si mirah. Meututoe that, masa ureuëng ilée ju keudeh, lagée roh dodoi. Tutong that-that. Dari phon geupeugét inan geupeuduek lé Allah, antak ngon uroe nyoe gohlom le. Meutamah raya hu. Maken le desya, maken meugeudung-geudung. Igrob-grob apui nuraka watée teucium bau desya manusia inoe dalam dunia. Macam udeb ureuëng desya. Ah, mantap udeb ke? Itu nyum na tanya. Mubée. Hawai neuk pajoh. Tijoh ia babah ia pun nuraka. Sabab nyang iuet di nuraka adalah desya. Teuma meuteugadi na ureuëng peugah nyang lagée nyoe baru geubi peunyakét lé Allah Taala gara-gara ureuëng peubuet maksiat, gara-gara ureuëng meuzina. Ka baroe jih na ureuëng meuzina, meupeugah hana geupeutrön balah. Kan tieb uroe na ureuëng peubuet desya, tieb uroe na ureuëng meuupat, tieb uroe na ureuëng kheun keu gob, tieb uroe na ureuëng peungeut gob, tieb uroe na ureuëng cok péng riba rata sagoe na. Hana geubi balah. Ka lheueh geujaweueb nyan bék talakée. Allah Taala kan hana geujok, kon ya keu geutanyoe. Na sesuatu nyang geulindungi lé Allah. Peue? Ureuëng tuha nyang tem meudat. Neupeugah lé Rasulullah, "Oh, watée na ureuëng teumanyong man, ya Rasulullah, meunyoe teukeudi le that bat, kan sabe-sabe na ureuëng peubuet maksiat, man beukah na geubi bala aju lé Allah?" Geujaweueb lé Rasulullah dengan hadis kudusi nyang neupeutrön lé Allah Taala, nyang neupeugah lé Allah Taala, "Kalau bukan karena ada orang tua yang rukuk dalam dunia, ka kugulong dunia." Laula sibyan yarda, kalau tidak ada karena ada bayi-bayi kecil yang sedang menyusui, maka aku hancurkan dunia ini karena dosa awak kah. Seulamat mai kan karena na geuibadat, mai teuh ureuëng peubuet desya, aneuëk nyan seulamat. Nah, jadi nyang peuseulamat tanyoe kan gob aneuëk. Nyang peuseulamat geutanyoe, nyang tulông geutanyoe makhluk laén. Neupeugah lé Rasulullah, "Kalau bukan karena ada binatang, ya dubu, binatang nyang meulata-lata dalam donya nyoe, hana meuandai kata hana lé kaméng nyang meurot, na meuandai kata hana lé glam nyang tanoh, na hana lé cangguek, hana lé bak kayèe, hana lé naleueng, hana geukeubah lé Allah Taala meuncit." Lhèe macam nyoe keuh nyang menyelamatkan geutanyoe daripada cobaan nyan. Ma uroe nyoe ka geujok ka brat that. Ka iteubiet, ka iteubiet keudroe. Ka neupeuteubiet lé Allah karena sudah terlalu parah. Meunyoe dosa ka jameun-jameun kon na, berarti nyoe ka brat. Neutegur lé Allah supaya ada kesadaran. Ha, geuh na? Hai, hai, hai. Ha. Karena neutegur lagèe nyoe kan, neucukéh bacut. Ha, jadi geuh, lagèe tanyoe hôi ureueng. Padahai tahôi teuneuk bi péng. Mai eu han. Lagèe tanyoe tahôi aneuk miet nah. Ada aneuk di rumoh. Nyak, meutu'oh. Ka tamong ilèe keuh. Iduek roi. Padahai tahôi kon taneuk poh, kon taneuk cuti nyan. Taneuk bi makanan. Ha, ék tameuhôi lé, karena ka hék teuh. Tacok aneuk batèe syék meuteuk, ataupun tacok benda-benda biôk tarhom. Hai! Baru ingieng. Huh. Baru ipeulueng. Hai sabab kuéh bak jaroe teuh. Meunyoe hana, meunyoe teukeudi hana meunan kadang hai beudôh. Nyoe geucukéh lé Allah Taala. Tapi corona nyoe geucukéh ka hék, hei, hei, hana teuh deungoe-deungoe. Ha, ureueng jih peuingat, ureueng jih peuingat. Hana teuh, hana teuh, hana teuh peureumeun ju. Nyoe uroe nyoe geubi bacut. Lagèe tanyoe kan tapeugah haba ngon ureueng jiôh. Nyan tahôi han deuh, barô deuh kiban, cok puthu-puthu. Lagèe tapeugah haba ngon ureueng ateueh tampông. Mangka han deuh geudeungoe lagèe payah teuh. Ngat deuh geudeungoe bagi tacok sesuatu nyang hana rhot keu sakét geuh. Tacok ata nyan, tarhom ateueh séng. Watèe geudeungoe meutuk séng, toe ngon gobnyan, barô geungieng u yup. Takirém treuk ie, nyang ka bunoe ka tahôi, han geungieng. Alasan hana geuteupeue, teungoh na buet ka meunoe ka meudeh. Maka nyoe urai, ata nyoe lagèe nyoe cit. Lheueh tapuasa hana tinggai-tinggai, nyan ibadat-ibadat laén, ék diintat geutanyoe én ujong tutuet lam syeuruga gohlom. Lom trok. Nyan keuh seudeukah nyang ék peutrok beudeh. Lé Nabi Musa neupeugah lé Allah, kiban nyang geukheun deungon seudeukah teuma, barangkapeue nyang dapat membawaki seunang ureueng laén. Peue keuh harta, ha, pertolongan teunaga, peue nyang mungken tajok. Ha, nyang penting na manfaat jeuet keu seunang bagi ureueng laén. Ha, maka lé geutanyoe nyang teungoh na dalam donya nyoe, keuseumpatan geujok lé Allah Taala bibiôk sapo, peue nyang mungken peubuet, peubuet. Nyang bèk lalè. Ha, jadi lé geutanyoe bèk puna bèk hana meupadam. Nyoe uroe nyoe engka macam-macam dum peraturan kan. Ha, jeuet duek toe-toe. Ka beureuji ka ureueng peugah bèk toe-toe that duek, meunyoe toe-toe that duek roh tamu u. Nyoe lé nyoe yue duek sidroe simeter. Kiban tamu pat simeter ju. Biasa jih mupat watèe ka toe-toe, tameusah-sah, tameucukéh-cukéh. Até jak bak ureueng meuntri. Teungoh meusapat-sapat. Meunyoe meuklèh-meuklèh nyan, hana tapeugah sapeue, bah, tahai tameusuré rayeuk that. Uroe nyoe ka ipeugah peuraturan, hanjeuet duek toe-toe. Óh lheueh nyan, sira tajak nyan pakai masker. Na mangat tapeugah haba na masker? Ha, nyang keuneuk peugah bèk le that buet ka peugah. Tong ka iem keudeh siat. Nyoe uroe nyoe mandum ureueng peugah haba ngon basa. Maka tutôp. Ha, tutôp babah. Uroe nyoe geuyue tôp babah. Ka barô jih ka. Lam Quran ka barô jih ka, lam kitab ka barô jih ka, lam hadis ka barô jih ka geupeugah. Jangan bicarakan yang tidak perlu. Nyang tidak perlu nyoe nyang keuneuk peugah. Ijih sebenarnya kan, hai nyoe kon tajak lawan pemerintah. Ha, ureueng rumoh sakét. Ijih pakai masker nyan keu ureueng nyang ka keu ureueng nyang memang ka sakét, ataupun ka meuhi, ka pilek-pilek. Man lé geutanyoe ureueng nyang hana keunong, tajaga jarak mantong. Tameudoa bak Allah, beubagaih seuleusai. Deungon trok, deungon trok buleuen Ramadhan, deungon trok buleuen Sya'ban, beugeutuka keudeh lé Allah. Dua lhèe uroe treuk meugantoe buku kan. 15 Sya'ban ka geugantoe buku, beugeugantoe suasana lé Allah. Hai tapeugah, "Ya Allah, nyoe ka lôn patéh, ya Allah, nyoe ka sadar lôn, ya Allah, nyoe ka beutôi, ka lôn beutôi, ya Allah." Dan han lôn lawan lé. Sabab Allah Taala galak geuh nyan tanyan. Maka, leubeh-leubeh lom nyang tameudoa lé geutanyoe, nyang tapeugah lé geutanyoe, bertepatan lagèe nyang ka neupeugah, yaitu bak uroe, perbanyak salawat, perbanyak amal kebaikan. Karena hari Jumat adalah hari kelebihan dan dikhususkan hari Jumat itu kepada orang Islam, dan uroe Jumat tanyoe geujak seumeujid. Hai kon tanyoe ureueng inong, ureueng agam. Pakon geujak seumeujid? Dah jeuet teubiet uroe Jumat tadi. Nah, ureueng peugah. Man Jumat pajan? Hana teujan cit. Man meunyoe lé geutanyoe ban beungoh ka na u masjid, berarti teubiet jih, iteubiet jih tanyoe lam masjid. Uroe Jumat geuyue duek dalam masjid han geubi woe. Pakon? Tiupan nyang tapeugah bunoe teujadi hari, daripada tanyoe tadong-dong bak teumpat laén, kon gét duroh inan lam seumeujid, meuninggai geutanyoe dalam rumoh Allah. Maka jangan jauhi tempat ibadah. Hai keu geutanyoe ureueng inong, taibadat i rumoh teuh. Taibadat inan, ateueh tika musala droe teuh. Meunyoe teujadi, hana mungken tahadirkan diri u masjid. Nyang na seulamat ureueng meunoe bah. Nyan tibala-bala raya-raya nyang na seulamat ureueng lam seumeujid. Pakon seulamat? Artinya seulamat dalam ibadat. Kadang tuboh geuh hana seulamat. Keu hikmah ka lheueh geupeuleumah lé Allah Taala. Dan bèk takayét-kayét tanyoe hana muphom. Mangko peue siat tôb seumeujid, gohlom na peurintah. Gohlom na peurintah untuk tôb seumeujid, gohlom. Hana tadeungoe lom. Gohlom na tadeungoe ureueng tôb, pakat tôb masjid. Untuk pilihan hana jak bak seumayang Jumat lagèe bunoe berarti 14 boh. Ha, di Aceh, uroe nyoe 14 boh seumeujid hana Jumat. Pilihan droe geuh. Pakon? Alasan nyang bahwa hana aman. Memang meunyoe ka beutôi-beutôi hana aman, suasana hana aman, azar. Oh, tapeugah ngon peunyakét raya-raya lagèe meunoe nyang meuninggai-meuninggai ju deuh-deuh ju. Meu-ujeuen raya that-that pih nyang jeuet keu bulut bajèe, jeuet hana jak bak Jumat. Makanya, nyan ata nyang ka geupeugah nyan prosedur. Tinggai sagai bak geutanyoe pribadi. Terlalu berani, jeuet. Kadang-kadang nyang pun mah keuneuk jak lôn seumeujid, bah corona nyang keudeh. Pat corona nyang keuneuk mè, keuneuk ba sigoe seumeujid. Nyang pun tameusu, nyang pun tameusu, sabab hana deuh kah? Ha. Ilèe tapeugah keu corona nyang hana deuh, burông hana deuh cit. Hana, sit tajeuet tueng seumayang poh 3 malam. Jaga na teungoh malam, iek cukôp sakét, ban taneuk jak bak kulah, keunoe su idéh likot, gadôh ju iek-iek lom. Nyan kon corona. Burông kon. Sapeue kon, pancuri pih kon. Nyang ka teuntèe peue? Peue-peue lé. Pat likot jih teulhat, tiga angén bacut, mupaput, mumeukrok teuh. Ka hana jadeh teubiet. Tanyong lé ureueng, "Hana keuneuk teuh seumayang." Burông i luwa. Pat burông. Jadi peugah haba meukaleuh hana galak. Dan nyan hana peureulée tajak meudawa. Nyoe roh mantong geubi watée lé Allah, keu nyang geubi-bi watée nyang na mudah jak aju. Seugot di bak gob nan ka hana jeuet lé memang. Nyang ka geuteubiet u luwa, tikeuneung. Peunyakét nyan. Meunyoe seulama mantong mungkin, maka lakukanlah keuseumpatan nyang neujok lé Allah. Nyang neujok lé Allah. Maka diharamkan oleh Allah Ta'ala pada ketika mendengar azan, mendengar bang pada hari Jumat itu membimbangkan dengan pekerjaan. Dengan pekerjaan. Nyang putra hana deuh. Dengan pekerjaan dunia daripada jual beli dan lain sebagainya, dan tiap-tiap barang yang memalingkan daripada pergi kepada sembahyang, nyang jeuet keu lalée, nyang jeuet keupada kendala geutanyoe hana trok u masjid. Meunyoe ka tadeungoe azan Jumat, nyan keubah ubena keugiatan, beurangkatlah meunuju keupada masjid meumuja untuk berzikir, untuk melakukan salat nyang kana. Ha, geupeugah lam Quran, zikir nyang geumaksud nyan adalah seumayang. Wazkuruli, ingatlah kamu kepadaku, peugah lé Allah. Maksudnya apa? Salatlah kamu. Geuyue seumayang geutanyoe. Karena Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Man tarakatil Jum'at, man tarakal Jum'ah salasan." Barangkasoe mantong nyang meuninggai ianya barangkasoe akan Jumat. Artinya akan sembahyang berjumat sebanyak tiga kali. Min ghairi udhrin, daripada hana udhur. Taba'allah, tubi'allah, dicap, taba'allah, geucap oleh Allah Ta'ala ala qalbihi, di ateueh até ureuëng nyang hana jak bak Jumat lhée goe. Wa fi lafzi ukhra, dan pada lafaz nyang laén, faqad nabadzal Islam, faqad nabadzal Islam wara'a dhahrihi. Artinya, barang siapa meninggalkan akan sembahyang Jumat tiga kali dengan tiada uzur, niscaya dimatrai oleh Allah Ta'ala atas hatinya radhiyallahu anhu, di atas hatinya, yakni dibutakan Allah Ta'ala akan mata hatinya itu. Dan dikekalkan Allah Ta'ala akan dia sekira-kira tiada menerima kebajikan dan tiada dapat membezakan bagi yang jahat, mana yang jahat, mana yang baik. Maka jadilah hatinya itu, maka jadilah hatinya bebal, berat, bodoh. Dan pada lafaz yang lain, barang siapa meninggalkan sembahyang Jumat itu tiga kali dengan tiada uzur, maka sesungguhnya telah melontarkan akan dia, akan agama Allah pada pihak belakangnya. Nyan keuh ureuëng agam. Ureuëng agam nyang hana jak bak Jumat lhée goe nyan munafék. Óh lheueh nyan keuh ureuëng agam nyang hana geujak bak Jumat lhée goe, hana udhur, hana alasan, hana alasan tapi hana geujak aju. Nyan bak até geuh nyan geucap lé Allah Ta'ala ureuëng paleng brok. Sehingga geuh nyan hana geuturi lé beutôi, hana geuturi lé salah, geupeue jeuet putra hawa geuh. Dalam riwayat nyang laén, ureuëng hana jak bak Jumat leubeh lé ka lhée goe, hana udhur, maka nyan bandengan lagée geucok agama Islam, geucok agama, meuteuk teukeudi nyoe lagée nyoe, geucok agama, geubungkôh, nyan ban geulhah bak rueng. Hana ureuëng hana boh yum agama Allah, ureuëng hana boh yum agama Allah. Nyan nyang ka neubri thée neusampaikan bak geutanyoe, geutanyoe tasampaikan ata nyoe bak aneuëk geutanyoe dan bak ureuëng agam nyang tanggong jaweueb nyang na dalam keuhidupan geutanyoe, peue keulinto teuh ataupun aneuëk agam tanyoe ataupun meulintée agam geutanyoe. Peugah yue jak. Ka, eh? Wallahu.